සියලු දෙනාම ශාලාවට පැමිණෙනවා නම් හොඳයි. මේ ඉස්සරහට ආසන තියෙනවා බිම වාඩි වෙන්න පුළුවන් අය බිම වාඩි වෙන්න බලාගෙන ඉන්න. අපි මහා සංඝරත්නය වඩිනවා. ගෞරවයෙන් පිළිගැනීම සඳහා අපි සුපටිපන්නෝ ගාථාව සජ්ජායනා කරමු. සාදු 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 සුපටිපන්නෝ භගවතෝ සාවක සංඝෝ උජුපටිපන්නෝ භගවතෝ සාවක ඥානපටිපන්නෝ භගවතෝ සාවක සංඝෝ සාමීචිපටිපන්නෝ භගවතෝ සාවක සංඝෝ යතිදං චත්තාරි පුරිස යුගානි අන්ත පුරිස බුද්ධා ඒස භගවතෝ සාවක සංඝෝ ආහුනීයෝ පාහුනීයෝ දක්ඛිනීයෝ අංජලි කරණීයෝ අනුත්තරං පුඤ්ඤං කෙත්තං ලෝකස්සාති සාදු සාදු සාදු. පින්නතුන් සියලු දෙනාම ශාලාවට පැමිණෙන්න ඉස්සරහින් ඉන්න අය ශාලාවට පැමිණෙන්න කවුරු හරි මතක් කරන්න මේ ඉස්සරහ ආසන තියෙනවා වාඩි වෙන්න පුළුවන්. හොඳයි තව මිනිත්තු දෙකකින් අපි බුද්ධ පූජාව අරගෙන බොහොම ගෞරවයෙන් යුතුව මේ විහාරයට වඩම්මනවා. සියලු දෙනා මේ බුද්ධ පූජාව සාතගසන්න නැගිටලා ඉතිවිසෝ ගාථාව කියමින් මේ බුද්ධ පූජාව අතගසන්න සූදානම් වෙන්න. Dear friends, we are going to start the special puja with the specially prepared Buddha puja. So you can stand up from your seat and make two lines facing each other in the middle of the hall and touch the puja thread. I kindly request everyone to be silent and recite Itipiso stanza to respect the Buddha while you
touch the puja trees. And everyone over there on both sides either can come downstairs for puja, otherwise stand up from your seats and recite the Visual stanza. සියලු දෙනාම ඒ පූජාව සඳහා සම්බන්ධ වෙන අය දැන් පූජා කටයුතු ආරම්භ කරන්න බලාපොරොත්තු වෙමින් සිටින්නේ. අපි කවුරුත් ඉතාම ගෞරවයෙන් යුතුව සම්බුද්ධ පූජා පෙරහැරට සම්බන්ධ වෙමු. සාදු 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 ඉතිපිසෝ භගවා අරහං සම්මා සම්බුද්ධෝ විද්‍යාචරණ සම්පන්නෝ සුගතෝ ලෝකවිදෝ අනුත්තරෝ පුරිස ධම්මසාරති සත්තා දේව මනුස්සානං බුද්ධෝ භගවාති ඉතිපිසෝ භගවා අරහං සම්මා සම්බුද්ධෝ විද්‍යාචරණ සම්පන්නෝ සුගතෝ ලෝකවිදෝ අනුත්තරෝ පුරිස ධම්මසාරති සත්තා දේව මනුස්සානං බුද්ධෝ භගවාති ඉතිපිසෝ භගවා අරහං සම්මා සම්බුද්ධෝ විද්‍යාචරණ සම්පන්නෝ සුගතෝ ලෝකවිදෝ අනුත්තරෝ පුරිස ධම්මසාරති
දැන් සියලු දෙනාම ශාලාවට එන්න මේ ඉස්සර ආසන තියෙනවා ආසන ගන්න පුළුවන්. ඒ වගේම දෙපැත්තේ ඉඩ කඩ තියෙනවා. මේ දායක සභාවේ පිළිතුන් අර සම්බන්ධ වෙන පිළිතුරු දැනුවත් කිරීම කරන්න. ගරුතර මහා සංඝරත්නයන් අවසරයි සදහවත් පිළිතුරුනි 2023 අවුරුද්දේ ඉල්දා ජවර්ධනාරාම විහාරස්ථානයේ විසින් සංවිධානය කොට පවත්වනු ලබන කටින පූජෝත්සවය ඔටාවා මැසොනික් සෙන්ටර් මේ ස්ථානයේ සිට ආරම්භ කරන්නට බලාපොරොත්තු වන්නේ ඊයේ සන්ධ්‍යා කාලයේ මහා සංඝරත්නයේ ආශිර්වාදයෙන් මහා පිරිත් සජ්ජායනාවක් සිදු කොට මේ මහා පින්කමට අපි ආරම්භය ලබා ගත්තා. ඉන්පසුව උදෑසන දාන පූජා කරමින් අද මේ මොහොතේදී ඔටාවා හිල්ඩා ජවර්ධනාරාමේ දායක සභාව පින්නතුන් ඒ වගේම මේ පින්කමට ප්‍රධාන දායකත්වයේ දරන පින්නතුන් සියලු දෙනාගේ සංවිධායකත්වයෙන් මේ මහා පින්කම ආරම්භ කරන්නට සියලු කටයුතු සූදානම් වෙලා තිබෙන්නේ. ඔබ සියලු දෙනා මේ පින්කම සිදු කර ගැනීම සඳහා පූර්ණ දායකත්වයේ දක්වනවා. නමුත් සිහිපත් කිරීමක් වශයෙන් ඔබගේ දුරකථන විසන්ධි කරලා තබා ගන්න. ඒ වගේම දායක සභාවේ පින්නතුන් අත්‍යවශ්‍ය කරුණකදී ඔබට සහයෝගය දක්වනවා. මේ කටයුතු වලට ඒ ආකාරයෙන් සම්බන්ධ වෙන්න කියලා මතක් කරනවා. Venerable members of Maha Sangha, dear friends in Dhamma, wish you a very good morning and may you have the blessings of the Noble Triple Gem. We are going to start the Katina Robe offering ceremony 2023 at the Hilda Javardhanarame at this wonderful location. To begin with, I just want to inform everyone that this special Katina Robe offering ceremony has two parts. The first part is started now with the presence of Venerable Mahasangha and the Buddha Puja procession. Our plan is to end this first part of the Katina Robe offering ceremony before 11 a.m. And then Venerable Mahasangha will be invited by devotees to upstairs where the alms giving is organized for dana at 11 a.m. And in the meantime, the devotees also will be treated with delicious lunch together with Venerable Mahasangha on the other side of the hall upstairs. And then the second part of the Katina Robe offering will be started exactly at 12:30, and there will be Dhamma sermon and also other activities after the Dhamma sermons. So our plan is to end the session, all session, by 1:30. So I would like everyone to cooperate, everyone to be mindful about the whole ceremony, and this is a pinkama, a meritorious deed, so that everyone should be mindful about what we have been understanding in the Dhamma, so that we can make a lot of merits out of this wonderful Katina Robe offering ceremony. පින්කම ආරම්භ කිරීමේදී විශේෂයෙන්ම දායක සභාව වෙනුවෙන් ඒ දායක සභාවේ සභාපති හැටියටත් ඒ වගේම ගෞරවනීය අපේ මුදිත නායක හාමුදුරන් වහන්සේ ඇතුළු මහා සංඝරත්නයේ වෙනුවෙනුත් ඒ වගේම මේ පින්කමේ ප්‍රධාන දායකත්වයේ දරන පින්තුන් වෙනුවෙනුත් ඔබ පිළිගැනීමයි තිබෙනේ මාහට පැවරී තිබෙනවා. අපි ඊයේ සන්ධ්‍යා කාලේ අපේ ගෞරවනීය සුනීත හාමුදුරන් වහන්සේ සියලු දෙනා නියෝජනය කරමින් අපේ නායක හාමුදුරුවෝ මහා සංඝරත්නය හඳුන්වලා දුන්නා, පිළිගත්තා. ඒ නිසා මම ඒ පිළිගත්තා වූ අපේ ගෞරවනීය මහා සංඝරත්නය ගැන නැවත සඳහන් කරන්න යන්නේ නැහැ. කාල වේලාව
මේ ප්‍රශ්නේ තිබෙන නිසා. නමුත් මේ පින්කමට විශේෂයෙන් සම්බන්ධ වෙන අපේ ගෞරවනීය ආම්දුරන් වහන්සේලා සහ භික්ෂුණීන් වහන්සේලා පිළිගත යුතුව තිබෙනවා. Dear friends, we are fortunate to have Venerable Mahasangha from different temples. Yesterday I invited Venerable Sunitha to do welcome speech, and he did welcome all these venerable monks, including Nayaka Theros, so that I do not want to repeat. But anyway, it is my compassionate duty on behalf of devotees to welcome these wonderful monks who participate in the Katina Robe offering today. First, I would like to welcome Venerable Tanabadegama Sovita Thero and Venerable Madhupata Saranatisa Thero from Montreal Buddhist Vihara. So they all came all the way from Montreal this morning to participate in our Katina ceremony. So we welcome them with respect and veneration. Next, Venerable Devundara Nandaratana Thero from Ottawa Buddhist Vihara. We invited Venerable Dr. Valasmale Sirismana Thero to receive the monks from the Vihara, but Venerable Sirismana Thero and the other monks are attending to another Katina ceremony today, so that we get only Devundara Nandaratana Thero. So you are warmly welcome to our Katina ceremony. Next, Venerable Semalagoda Damika Thero from Ottawa Theravada Buddhist Vihara. Venerable Kakanadure Hemalankar Nayaka Thero is absent today due to another Katina ceremony, so he was very kind to give, provide us all the facilities, and also he was so kind to us to bring a Venerable Simalagoda Damika Thero to our Katina ceremony. You are also welcome, Venerable sir. Next, our good friends and friends of our community. Venerable Bhikkhuni Medhanandi from Satisaraniya, and also Venerable Bhikkhuni Anuruddha from Satisaraniya. So you are warmly welcome to our Katina ceremony. Each year we invited Bhikkhunis to our Katina ceremony, and they kindly accepted our invitation. So you are warmly welcome. And we have devotees from different part of Ottawa: Orleans, Barhaven, Canada, Ottawa, Montreal, and also from Toronto. So you are warmly welcome, and I hope you enjoy our Katina ceremony with merits in mind, and may be able to bring a lot of Dhamma in this wonderful Katina ceremony. That is all in my mind to say in the welcome speech. Of course, we have the presence of Deputy High Commissioner of Sri Lankan High Commission, Mrs. Ansul Jan, and the staff. So we welcome you also. And children of Sunday Dharma School and teachers, you are warmly welcome. And we had a wonderful Katina procession with the participation of all these wonderful people who provided the music and drums and so on. We welcome you as well. Pinutuni, කාල වේලාව ඉක්ම යන බැවින් අපි කටින පින්කම වැඩ කටයුතු ආරම්භ කරන්න බලාපොරොත්තු වෙනවා. අපේ ගෞරවනීය මුදිත නායක හඳුරන් වහන්සේගේ ප්‍රධානත්වයෙන් මහා සංඝරත්නයේ ආශිර්වාදයෙන් මේ අවස්ථාවේ ඊළඟට තිබෙන්නේ පංචශීලය සමාදන් කරවා සම්බුද්ධ පූජාව පැවැත්වීම. ඒ වගේම මේ කටින සිවුරට අවශ්‍ය කරන කටයුතු සිදු කිරීම. ඒ සියලු කටයුතු අපි මහා සංඝරත්නයේ අවවාදන ශාසනා පරිදි අපේ ආරාධනයෙන් සිදු කරනු ලබන්නේ මිසසාගා වෙස්ටින් බෞද්ධ විහාරයේ ගෞරවනීය අපේ නායක හඳුරන් වහන්සේ නියෝජනය කරමින් අපේ නායක හඳුරු කෙනෙක් හැටියට නිතර කටයුතු කරන පූජනීය කිමියල කස්සප පඬිත් හඳුරන් වහන්සේ,
අපි උන්වහන්සේට ආරාධනා කරනවා මුලින්ම ඒ අභිරිස පංචශීලයේ පිහිටලා පංචශීලයේ පිහිටුවා ඒ කටයුතු සිදු කර දෙන හැටියට ඒ වගේම ඉන් අනතුරුව විශේෂ ආරාධනාවක් තිබෙනවා අපේ දායක පින්තුන් වෙනුවෙන් විශේෂයෙන්ම මෙතෙන්දි මා සිහිපත් කර යුතු කාරණයක් තිබෙනවා. අද මේ පින්කම මේ විදියට සාර්ථකව සිදු කරන්නේ අපේ මහා සංඝරත්නය විශේෂයෙන් විහාරස්ථානයේ වැඩ සිටින අපේ ගෞරවනීය සුනිත හාමුදුරන් වහන්සේ ඒ වගේම නාගස්වැවේ සුමරතන හාමුදුරන් වහන්සේගේ කැපකිරීම මත උන්වහන්සේලා මාත් සමග විහාරස්ථානයේ වැඩ සිටිමින් අපේ නායක හාමුදුරන් වහන්සේගේ අවවාද අනුශාසනා පරිදි අපෙන් මොනවද යමක් දායක පින්තුන්ට වෙන්න තිබෙන්නේ ඒ සියල්ල අපි අපේ ශක්ති ප්‍රමාණය හැම ආකාරයකින්ම ඉටු කරන්න බලනවා. ඉතින් මම සතුටින් ප්‍රකාශ කරන්න ඕන මේ අපේ හාමුදුරුවෝ දෙනම මට පූර්ණ සහයෝගයක් දැක්වුවා වගේම මේ පින්කමේදී මේ දායක පින්තුන්ට පූර්ණ සහයෝගයක් දක්වලා ඒ පැත්තෙන් සියලු කටයුතු සිදු කළා. ඒ මා ගෞරවයෙන් සිහිපත් කළ යුතු වෙනවා. ඒ වගේම මේ වර මේ පින්කමේ ප්‍රධාන දායකත්වයේ දරන පින්තුන් ඒ මියුරින් උඩුගොඩ මාතාව ඒ වගේම ලක්ෂ්මන් සහ කාන්ති ඩයස් ඒ මහත්මින් ඒ වගේම මනීෂා ඩයස් ඊළඟට අපේ සමන්ති නෝනා ඒ වගේම රෝහණ මහත්මයා සින්ඩි සිනෙත් චිහාන් කියන දරුවන් ඇතුළු ඒ පවුල් වලට සම්බන්ධ අය ඇසළ මාසයේ කියන්නේ ජූලි මාසයේ පොය දවසේ ආරාධනාව කිරීමෙන් පසුව මේ දක්වා පුදුම කැපකිරීමකින් විහාරස්ථානයේ සිටින පවත්වනු ලැබූ දිනපතා වැඩසටහන් සතිපතා වැඩසටහන් ඒ වගේම පොය වැඩසටහන් විශේෂ වැඩසටහන් සියල්ල වලට සම්බන්ධ වුණා. ඒ වගේම පුදුම උනන්දුවකින් දායක පින්තුන් අපි දායක සභාව දැනුවත් කරන්නට අද ඉස්සෙල්ලා මේගොල්ලෝ ඒ පින්තුන් දැනුවත් කරමින් මේ පින්කම අද නෙමෙයි ඒගොල්ලෝ පටන් ගත්තේ මීට මාස ගණනාවකට පෙර. ඒකේ ප්‍රතිඵල තමයි ඔබ මේ අද දකින්නේ භුක්ති විඳින්නේ. ඒ පින්තුන් ඉතාම ශ්‍රද්ධාවෙන් යුතුව ඒ කටයුතු සිද්ධ කළා කියලා ඒ අය සතුටු කිරීමේ අමුතු චේතනාවකින් වගේ සත්‍ය කතා කිරීමේ අදහසින් තමයි මම මේ වචනේ ප්‍රකාශ කරන්නේ විශේෂයෙන්ම අපේ ගෞරවනීය හාමුදුරන් වහන්සේලාට දැන ගැනීමටත් එක්ක. ඉතින් අපි ඒ නිසා සතුටු වෙනවා යම් කිසි දායක පින්වතෙක් පින්වතියක් විහාරස්ථානයේ මේ පරමාර්ථය සඳහා ඇතුළු කරනකොට මහා සංඝරත්නයට ආශිර්වාදයක් සහ සතුටක්. ඒ තමයි මම මේ වචන වලට මේ අවස්ථාවේ පෙරළුවේ. ඉතින් ඒ නිසා ඒ වගේම දායක පින්වතුන් එකත් අපි මතක් කරන්න ඕන මුදිත නායක හාමුදුරුවෝ 2008 වර්ෂයේ විහාරස්ථානයේ පැමිණ දවසේ ඉඳලා උන්වහන්සේ ධර්මයේ දකින විදිහට දායක පින්තුන් විහාරස්ථානයේ ඇසුරු කළ යුත්තේ මෙසේ කියලා හිතපු ආකාරයට වැඩපිළිවෙලක් සකස් කරලා ඒ පදනම දාලා අපිට බාර දීලා තමයි උන්වහන්සේ වැඩියේ. ඉතින් ඒකේ සාර්ථක ප්‍රතිඵල තමයි අද මේ කවුරුත් මං හිතන්නේ භුක්ති විඳින්නේ. ඉතින් නායක හාමුදුරුවෝ අපිට ආවේ නැති වුණාට නිතර හොයලා බලනවා අපි ගැන දායකයෝ ගැන. ඉතින් ඒක තමයි මම හිතන්නේ මේ හැම සාර්ථක දෙයකම මූලාරම්භය. ඉතින් ඒ කාරණා ටික අපි සඳහන් කරන්න හේතුව තමයි අපේ වෙන විහාරස්ථාන වල වගේම අපේ විහාරස්ථානයේ අපි ඊටාම සැලකිල්ලේ කාලය වෙන් කරගෙන මහන්සිලා කරන ලොකු පින්කම් මේක එක පැත්තකින් අපේ විහාරස්ථානයේ තිබෙන සාර්ථකත්වය නිහතමානීව හිතලා බලලා සතුටු වීමක් මම හිතන්නේ එහෙම සුදුසු දෙයක් කියලා. ඒකයි මම මේ කාරණා ටික ප්‍රකාශ කළේ. ඉතින් අපි නායක හාමුදුරන්ට මුලින්ම පින් දෙන මේ කාරණා සියල්ලම අපිට සිදු කරලා දීම සම්බන්ධයි. ඉතින් මේ ටික තමයි ඒ සම්බන්ධයෙන් මට කියන්න අවශ්‍ය කරලා තියෙන්නේ. එහෙමනම් අපි දැන් ඒ උතුම් කටයුත්තට එළඹෙනවා. I would like to invite most venerable Ivela Kassapa Nayakatero from Western Buddhist Vihar Mississauga to conduct the puja along with the 5 precepts, and he will be speaking in Sinhala about the importance of Katina Robe offering and Sangadana along with the Pirikar items. Right after Venerable
Thero's Dhamma speech in Sinhala. Venerable Yatinuwa Sankita Thero will be delivering a short Dhamma speech in English about the importance of Katina and the things devotees should do with regard to Katina. එවනම් කවුරු සාදුකාරයක් පවත්වන්න. හොඳයි එනතුනි කවුරු පන්සල් සමාදන් වන්නට নমස්කාරය කියන Saranam gacchami Dhammam saranam gacchami Sangham saranam gacchami Dutiyampi buddham saranam gacchami Dutiyampi dhammam saranam gacchami Dutiyampi sangham saranam gacchami Tatiyampi buddham saranam gacchami Tatiyampi dhammam saranam gacchami Tatiyampi sangham saranam gacchami Pāṇātipātā viramani sikkāpadam samadhiyāmi Adinādāna viramani sikkāpadam samadhiyāmi Kāmesu miccācārā viramani sikkāpadam samadhiyāmi Musāvādā viramani sikkāpadam samadhiyāmi Suramera majjapama datthana viramani sikkāpadam samadhiyāmi අපේ මුත්තහඳුරන් වාසී ඇතුළු ගෞරවනීය මහා සංඝරත්නයේ අවසරයි ශ්‍රද්ධාවන්ත පින්තුනි මේ විහාරස්ථානයේ වාර්ෂිකව පැවැත්වෙන කඨින පූජෝත්සවය නිමිති කරගෙන කෙරෙන පින්කම් මාලාවේ ආරම්භක අවස්ථාව මේ පින්තුන් කවුරු ඉතාම ශ්‍රද්ධාවෙන් පිළියෙල කරගත් මේ මල් පහන් ආහාර තුලෝකාග්‍රෝ භාග්‍යවත් බුදුරජාණන් වහන්සේගේ අනන්ත බුදු ගුණ උදෙසා පූජා කරමු පූජා වේවා කියන අදහසින් අපි කවුරුත් එකට ගාථා කියලා පන්කොට බුද්ධ පූජාව පවත්වමු. නමෝ තස් භගවතෝ අරහතෝ සම්මා සම්බුද්දස්ස
නමෝ තස් භගවතු අරහතෝ සම්මා සම්බුද්දස්ස නමෝ තස් භගවතු අරහතෝ සම්මා සම්බුද්දස්ස ඉති පිසෝ භගවා අරහං සම්මා සම්බුද්ධෝ විජ්ජාචරණ සම්පන්නෝ සුගතෝ ලෝක අනුත්තරෝ පුරිස ධම්මසාරතේ සත්තා මනුසානං බුද්ධෝ භගවාති සක්ඛාතෝ භගවතා ධම්මෝ අකාලිකෝ ඒහිපස්සිකෝ හෝමනයිකෝ පච්චත්තං වේදිතංගෝ විඤ්ඤෝහිති සුපටිපන්නෝ භගවතෝ සාවක සංඝෝ උජුපටිපන්නෝ භගවතෝ සාවක සංඝෝ ඥායපටිපන්නෝ භගවතෝ සාවක සංඝෝ සාමීචි වටිපන්නෝ භගවතෝ සාවක සංඝෝ යතිදං චත්තාරි පුරිස යුගානි පුරිස මුග්ගලා ඒස භගවතෝ සාවක සංඝෝ ආහුනේයෝ පාහුනේයෝ දක්ඛිනේයෝ අංජලි කරණීයෝ අනුත්තරං පුඤ්ඤක්ඛෙතං ලෝකස්සාති වන්දාමි චේතියං සබ්බං සබ්බඨානේසු තෙතං සාරීරික ධාතු මහබෝධින් බුද්ධ රූපං සකලං සදා ගණසාරපදිත්තේන දීපේන තමදංසිනා තිලෝක දීපං සම්බුද්ධං පූජයාමි තමෝනුදං ගන්ධ සම්භාරයුත්තේන දුපේනාං සුගන්ධිනා පූජයේ පූජනීයං තං පූජාභාජන මුත්තමං වන්න ගන්ධ ගුණෝපේතං ඒතං කුසුම සන්තතින් පූජයාමි මුනින්දස සිරිපාද සරෝරුවේ පූජේමි බුද්ධං කුසුමේන පුඤ්ඤේන මේතේන ච හෝතු මොක්ඛං පුප්පං මිලායති යතයි ධම්මේ කායෝ තතයති විනාශබං අදිවාසේ තුනෝ වන්තේ පාණියං උපනාමිතං අනුකම්පං උපාදාය පටිගන්නාතු මුත්තම අදිවාසේ තුනෝ වන්තේ භෝජනං උපනාමිතං අනුකම්පං උපාදාය පටිගන්නාතු මුත්තම අදිවාසේ තුනෝ වන්තේ කජ්ජකං උපනාමිතං අනුකම්පං උපාදාය පටිගන්නාතු මුත්තම ඉමිනා පුඤ්ඤ කම්මේන මාමේ කාල ගමු සතං සමාගමෝතු යාව නිබ්බාන පත්තිය සාදු සාදු
හොඳයි පෙරතුනි චාරිත්‍රානුකූලව අද මේ කඨින පූජෝත්සවය ආරම්භ කරන අවස්ථාවේ දායක දායිකාවන් හැටියට මේ පින්වතුන්ගේ හා සම්බන්ධ යමක් ප්‍රකාශ කරන්න තියෙනවා නම් ඒ සඳහා දැන් අවස්ථාව. ශීඝ්‍ර පූජාව පරිමාවදාල පූජනීය මහා සංඝරත්නයන් අවසරයි මේ අවස්ථාවට මේ ස්ථානයේ සිට සහ අන්තර්ජාලයෙන් සහභාගී වී සිටින සදහවත් සියලු දෙනාගේ අවසරයි අසර කුල ප්‍රවසලෝත්සව පොදින අප විසින් කරන ලද ගෞරවනීය ආරාධනය පිළිගෙන අප විහාරස්ථානයේ වස් ශික්ෂාපදයේ සමාදන්ව අර්ථයෙන් ධර්මයෙන් අපට අනුශාසනා කළ කරතර ස්වාමීන් වහන්සේලා සහිත මහා සංඝරත්නයට පූජා කිරීම සඳහා චීවරයක් සකස් කර ඇති බැවින් අප කෙරෙහි අනුකම්පාවෙන් පිළිගන්නා මෙන් ගෞරවයෙන් ඉල්ලා සිටිනවා. Venerable Mahasangha, we invited the resident monks of the Hinda Jayavardhanarama to observe the rains retreat at our temple on Asada full moon day. We have now reached the end of the Vasana period, and as is the custom, we are here today with a specially prepared robe to offer to the Mahasangha. Venerable Mahasangha, with utmost respect, we are requesting the Sangha to accept the specially prepared robe we have brought here today to be offered to the Mahasangha. පින්තුනි පාලුකොට යාරේ වස්සසු ස්වාමීන් වහන්සේලාට මූලිකවම වස්සාවාසික පූජා කරන අවස්ථාව දැන් ඒ සඳහා ඒ කටයුතු කරන්න පුළුවන්. මේ කටින සිවුර
සිවුර කටරි සිවුරක් හැටියට පූජා කරන්න සූදානම් වෙන්නේ. තා ටිකක් ඉන්න ඕන ආමතුරු අනුශාසනා කරයි. කුටි වෙලා කැමති අය ඉන්නවනම් මේක අතගසන්න මේ ඉස්සරහට එන්න. කටින් සිවුර පූජා කරන වෙලාවේ අතගසන්න කැමති අය ඉන්නවනම් ඇවිල්ලා ඉදිරියට තියෙන විදිහට වාඩි වෙන්න. හොඳයි පිළිතුරු අනුතුරු පිළිතුරු බලාපොරොත්තු වන්නේ වාර්ෂික මේ හිඩා ජයවර්ධනාරාමයේ කෙරෙන මේ විශේෂ පින්කම කටින පූජෝත්සවය සිදු කරන්නට කටින චීවර පූජාව සිදු කරන්නට පිළිතුරු බුද්ධ ශාසන විශ්ේ ඉගෙනගෙන කුසල අතර තාම වැදගත් මානීය පින්කම හැටියටයි කටින චීවර පූජාව සඳහන් වන්නේ. පිළිතුරුන් දීර්ඝ කාලයක ඉඳලා මේ පූජාව මේ හැටියට සිදු කරන්නට අප්‍රමාණ බලාපොරොත්තු ඇති කරගනිමින් පින් සිතුවිලි ඇති කරගනිමින් මේ සඳහා මූලික සූදානම් වීමක් සිදු කරමින් කරන පින්කම. ඒ නිසාම කටින පූජෝත්සවය වඩාත් ආනිසංස පූජාවක් වෙනවා. ඒ කුසල චේතනා මාත්‍රේ නිසා දීර්ඝ කාලයක් මේ කාරණේ පිළිබඳව හිතමින් කල්පනා කරමින් පිනතුන්ගේ හදවත්වල අප්‍රමාණ පින් සිතුවිලි ඇති කරගත්තා. යාමට දැනගන්නට ලැබුණා මේ කටින චීවර පූජා කිරීමේ බලාපොරොත්තු ඇතුව විශේෂයෙන් මේ වස් කාලයේ මේ දායක දායිකාවන් විශේෂ කැපවීමකින් විශේෂ සූදානම් වීමකින් යුතුව මේ කාල පරිච්ඡේදය ගත කරමින් මේ මහා පින්කමට සූදානම් වෙච්ච වාගේ පිළිතුරුනි කටින චීවර පූජාව ආශ්‍රිතව ගොඩනැගිච්ච විනයානුකූල සම්ප්‍රදායන් වගේම අපේ ආගමික චාරිත්‍ර විධි සම්ප්‍රදායන් රාශියක් තියෙනවා. ඒ සියල්ලක් අපිට මේ වෙලාවේදී ප්‍රකාශ කරන්නට සිහි කරන්නට බැරි වුණා. ඒවා පිළිබඳව දැනුම් තේරුම් ඇති සදහවත් බෞද්ධයන් ඒ චාරිත්‍ර විධි ඒවා සිහි කරමින් ඒවා අනුගමනය කරමින් කටයුතු කරනවා. විශේෂයෙන් වස් කාලයේ ඒ වස් සමාදන් වෙච්ච භික්ෂුන් වහන්සේලාට අප උපස්ථාන කරමින් කටයුතු කරනවා වගේම ඒ කාල පරිච්ඡේදයේ දායක දායිකාවණු විශේෂ ගුණධම් ජීවිතයට සම්බන්ධ කරගනිමින් ඒ කාල පරිච්ඡේදය ආගමික කාල පරිච්ඡේදයක් හැටියට ගත කරනවා. ඒ කාල පරිච්ඡේදය අවසන් කර කෙරෙන මහා පූජාවයි කටින පූජෝත්සවය. කටින චීවර පූජාව මහත්ඵල වාණිසංස පූජාවක් වන්නේ දීර්ඝ කාලයක් පින් සිතුවිලි රාශියක් ඇතුව කරන පින්කම. ඒ වගේම විහාරස්ථානයක වාර්ෂික එක චීවර පූජාවකුයි කටින නාමයෙන් පූජා කරන්නට ලැබෙන්නේ. සදහවත් බෞද්ධයාට තමාගේ ශ්‍රද්ධාවන්ට අනුකූලව අප්‍රමාණ පූජාවන් චීවර පූජාවන් සිද්ධ කරන්නට පුළුවන්. නමුත් කටින නාමයෙන් ප්‍රකාශ පූජා කරන්නට පුළුවන් වන්නේ එකම චීවරයක් පමණයි. ඒ චීවරය ලබා ගන්නේ ඒ සඳහා විශේෂ සුසුකම් ඇති ස්වාමීන් වහන්සේලා. ඉතින් මේ වාගේ කාරණා රාශියක් නිසා මේ පූජාව මහා වැදගත් පූජාවක් වෙනවා. ආද මේ කටින චීවර පූජාව මේ හැටියට සිද්ධ කරගන්නට මේ පින්නතුන්ට වාග්ය අවස්ථාව සැලසීලා තියෙනවා. යාමේ රටේ මේ පින්කම් සිද්ධ කරන්නට අප්‍රමාණ අවස්ථාවන් ව්‍යවස්ථාන් තිබුණා. මේ ආගේ රටවල් වල මේ අපේ බෞද්ධ චාරිත්‍ර මේ හැටියටම අනුගමනය කිරීම පහසු කාර්යයක් නෙවෙයි.
මේ සදාවත් බෞද්ධ පින්වතුන්ට ඒ අවස්ථාව ඉතාම ඉහළින් ලැබිලා තියෙනවා. අපේ මුල්තාම්දුරන් වහන්සේගේ අවවාද අනුශාසනා මත මේ විහාරස්ථානයේ වැඩ වාසය කරන ස්වාමීන් වහන්සේලා අපේ ජිරානන්ද හාමුදුරන් වහන්සේ, ඒ වගේම සුනීත හාමුදුරන් වහන්සේ, සුමන රත්න හාමුදුරන් වහන්සේ, උන්වහන්සේලා මේ විහාරස්ථානයේ වැඩ වාසය කරමින් මේ පින්වතුන්ට ලොකු අනුග්‍රහයක් මේ සිද්ධ කරන්නේ. මේ පින්වතුන්ගේ මේ ආගමික කටයුතු මේ පින්කම සිද්ධ කරගන්නට උන්වහන්සේලා විනයානුකූලවම ඒ වස් කාලය ගත කරමින් ඉපමණක් නෙවෙයි මේ දායකාවන්ට ආගම දහම බණ දහම් කියා දෙමින් මේ ආගමික චාරිත්‍ර වේදී සම්පූර්ණ කරන්නට උන්වහන්සේලා මඟ පෙන්වනවා. ඉතින් මේ වාග්ය වාසනාව මේ පින්වතුන්ට තිබුණා. උන්වහන්සේලා විනයානුකූලව ඒ වස් ශික්ෂාපදයේ සම්පූර්ණ කරමින් ඒ කටයුතු කරන නිසාමයි අද මේ පින්කම් මේ වස්සාවාසික පූජාවන් අනිත් මේ කඨින චීවර පූජාවන් මේ හැටියට සිදු කරන්නට වාග්ය ලැබුණේ. පින්තුනේ මේ අපේ බෞද්ධ චාරිත්‍ර ලෝකේ අපි කොහේ ජීවත් වුණා බෞද්ධයන් හැටියට මේ චාරිත්‍ර වේදී සම්පූර්ණ කරනවා වගේම අනාගත පරපුරට දරු පරපුරට මේ චාරිත්‍ර වේදී පුරුදු කරන්නට ඕන. විශේෂයෙන් මෙයාගේ රටවල් වල ජීවත් වෙන මේ කුඩා දරුවන්ට අපේ රටේ වගේ මේ චාරිත්‍ර වේදී දකින්නට අවස්ථාව සැලසෙන්නේ නැහැ. ඒ නිසා මේ චාරිත්‍ර වේදී දරුවන්ට දකින්නට සලස්වමින් පුරුදු කරමින් මේ චාරිත්‍ර වේදී අපිට කරන්නට පුළුවන් ඉහළම ආකාරයෙන් ධර්ම විනයානුකූලව සිදු කරන්නට කටයුතු කරන්නට ඕන. ඉතින් ආද ඒ කටයුතු ආයුර්ම සිදු කරන අවස්ථාවේ මේ මහා පූජාව සිදු කරන්නට වාර්ෂික දායකාවන් මූලස්ථානයේ මුල් තැන ගන්නවා. විශේෂයෙන් මේ වර්ෂයේ මේ කඨින පූජාව සිදු කරන්නට මේ විහාරස්ථානයේ දායකාවන් හැටියට කටයුතු කරනවා. බිම්රින් උදුගොඩ මෑණියන්, එවාගෙම ලක්ෂ්මන් මහත්මයා, කාන්ති මහත්මිය, ඒ දරුවන්, එවාගෙම රෝහණ මහත්මයා, සමන්ති මහත්මිය, ඒ පවුලේ දරුවන්, ඒ කවුරුත් එක් වෙලා අද මේ පින්කමේ මූලිකත්වයේ දරන අතර මේ පින්කමට සම්බන්ධ වෙලා මේවා දැකලා සාදු කියලා අනුමෝදන් වෙන මේ හැම දෙනාම මේට උදව් කරන මේ දායකාවන් හැම දෙනාම මේ මහා පින්කමේ කොටස්කාරයන් හැටියට හිතලා කල්පනා කරලා හිතේ සතුට ඇති කරගන්නට ඕන. ඉතින් දැන් හැම දෙනාම එක් වෙලා සූදානම් කළ මේ කඨින චීවරය ආදි මහා සංඝරත්නයේ විශේෂ සංඝික වශයෙන් පූජා කරන අවස්ථාව. මේ සිද්ධ කරගන්නා සකල කුසලානිසංස ධර්ම බලයෙන් මේ පින්වතුන් අද මේ කටයුතු වලට සම්බන්ධ වන මේ හැම දෙනාටම එවාගෙම මේ විහාරස්ථානයේ ආරම්භයේ පටන් මේ කටයුතු සඳහා උදව් උපකාර කළ දායකාවන්, විහාරස්ථානයේ ආරම්භ කරන්නට මුල් වෙච්ච දායකාවන්, ඒ හැම දෙනාටම මේ පින්වතුන් නමින් මේ පරිලෝක සපත් ඥාතීන්ට මේ හැම දෙනාටම මේ මහා පින්කමෙන් ලැබෙන ආනිසංස ශක්තිය තුලින් උතුම් වූ නිවන් සුව සැලසේවා කියන ඒ හැඟීමත් ඇතුව දැන් කඨින චීවර පූජාවට සූදානම් වන්න කවුරුත් නමස්කාරය කියනවා. පිළිතුරු අපි කියවන හැටියට වාක්‍ය කියලා කඨින වස්ත්‍රය සංඝිකව පූජා කරනවා. ඉමං කඨින චීවරං සංඝස්ස දේම
ඉමං කඨින චීවරං සංඝස්ස දේම ඉමං කඨින චීවරං සංඝස්ස දේම දැන් චීවරය සකස් කරලා පූජා කරනවා. නවල පූජා. හොඳයි. නැතුනේ කවුරුත් සාදුකාරයක් දෙන්න සම්සිය පූජා. හොඳයි පිනතුනි අනුතුරු මේ පිනතුන් සකස් කළ මේ කප්පු පූජාව එවාගේම දාන වස්තුව ආර්ය මහා සංඝරත්නයේ විශේෂ සංගීත වශයෙන් පූජා කරමු. පූජා වේවා කියන අදහසින් අප කියවන හැටියට වාක්‍ය කියලා කප්පුක එවාගේම දාන වස්තුව ආර්ය මහා සංඝරත්නයේ විශේෂ සංගීත වශයෙන් පූජා කරන්න. සකප්පරුකං ඉමං බික්ඛං බික්ඛෝ සංඝස්ස දේම සකප්පරුකං ඉමං බික්ඛං බික්ඛෝ සංඝස්ස දේම සකප්පරුකං ඉමං බික්ඛං බික්ඛෝ සංඝස්ස දේම හොඳයි පිටුතුනි ඊළඟට දැන් ඒ කෙරෙන අනුශාසන ආදී විදි කටයුතු දැන් සිද්ධ කරන ඇත. අපේ ගෞරවනීය කිඹැල කස්සප පඬිතුමන් වහන්සේ මහා සංඝරත්නය සියලු දෙනා නියෝජනය කරමින් ඒ ශ්‍රේෂ්ඨ පින්කම පිළිබඳව සියලු කරුණු අල්ලා අනුශාසනාවක් කරලා ඒ කටින චීවරය ඔබ විසින් සකස් කළ චීවරය මහා සංඝරත්නය පූජා කරන්නට ඔබට සියලු කටයුතු සංවිධානය කළ දුන්නා. ඒ වගේම විහාරස්ථානයට අවශ්‍ය කරන දරු භාණ්ඩ පූජා කිරීම වශයෙන් සකස් කළ කප්පුක පූජාව ඒ වගේම ඉහළමාලේ සූදානම් කර තිබෙන සාංගික දාන මිසියල්ලම ඒ වැදගත්කම සම්බන්ධතාවය පිළිබඳව උන්වහන්සේ සඳහන් කරමින් කටයුතු සම්පූර්ණ කරන්න කටයුතු කළා. අපි සියලු දෙනා වෙනුවෙන් අපේ පඬිතුමාට ස්තුතිවන්ත වෙනවා. Next it will be a short Dhamma sermon. I would say less than 15 minutes. Done by Venerable Yatinura Sankitero. He will be explaining the importance of Katina and what devotees can do in a series of Dhamma programs during Vasana period and Katina, so that you will really enjoy some Dhamma from him. Before that, I just want to mention two important things.
උදෑසන දාණය පූජා කිරීම අපේ විහාරස්ථානයේ තිබෙන පහසුකම් අනුව අපි සිදු කරන්නේ පින්තුන් දාණය ගෙනත් දීලා ඒ කටයුතු ඊයේ දවසේ සිද්ධ කළේ ඉතින් මේ වෙලාවේ පින්තුන් මේ සිතින් දායක සභාවෙන් මතක් කරන්න ඕන. ඒ පින්තුන් අතර හෙන්රි සහ නිලුක්ෂි රත්නායකේ පවුලේ පින්තුන් සරත් යල්විස් මහත්මයා චන්දිරා යල්විස් මහත්මිය ඇතුළු පවුලේ පින්තුන් එවැගේම ප්‍රසන්න සහ අංජුමායක නායක ඇතුළු දරුවන් මාලින්ද සහ දිෂ්ණා පෙරේරා ඇතුළේ දියණිය එවැගේම මංජුල ද සිල්වා සහ චමරි ඇතුළේ දරුවන් සමන්ද අල්විස් මහත්මයා සහ යමුනාද අල්විස් මහත්මිය ඇතුළු ඒ පවුලේ පින්තුන් අපි සියලු දෙනා වෙනුවෙන් මතක් කරන මේ පින්තුන් තමයි උදෑසන දාණය ඒ පූජා කරන්නට යෙදුනේ පින්තුන්ගේ සියලු බලාපොරොත්තු ඉෂ්ට වේවා කියලා ප්‍රාර්ථනා කරනවා. කටින පූජාවක් හැටියට පින්කමක් කරන දවසක මහා සංඝරත්නයට පූජා කරන සියල්ලම කටින තිතුලින් සත්‍නාංශයන් සැලසෙන බව ධර්ම සාහිත්‍යයේ සඳහන් වෙනවා. ඒ නිසා ඔබ උදෑසන කාලේ මහා සංඝරත්නයට පූජා කළ දානේ ආනිසංස ආකාරයෙන් ඔබට ලැබෙනවා ඇති අපි සියලු දෙනාට සිත ප්‍රාර්ථනා කරනවා. ඒ වගේම දායක සභාවේ විශේෂ නිවේදනයක් තිබෙනවා. ඒ තමයි හරියටම අපි 11ට විනාඩි 20කින් මේ ස්ථානයේ වැඩ කටයුතු අවසන් කරනවා. ඉන් අනතුරුව මහා සංඝරත්නයට ආරාධනා කරනවා ඇති දායක පින්තුන් ඒ දානය සඳහා ඒ සමගම ඔබ සියලු දෙනාට ආහාර සම්පාදනය කළ තිබෙනවා ඉහළ මාලේ ඒ සඳහා සම්බන්ධ වෙන්න කියලා මතක් කරනවා. ඒ වගේම ඔබට මේ පින්කමේ දෙවැනි කොටසේදී ඉරිකර පූජා කරන්නට කටයුතු සංවිධානය කළ තිබෙනවා. ඔබ ආහාර දාණය අරගෙන මේ ස්ථානයේ නැවත පැමිණෙනකොට ඔබ සතු පිරිකර ඔබ අතේ තියාගෙන ආසනයට පැමිණෙන්න කියලා මතක් කරනවා. So I would like to invite Venerable Katina Sankichatero to conduct the Swadhyama speech. Venerable members of the Mahasangha, led by our most venerable Nayaka Hamguru, dear friends in Dhamma, now we all witnessed this very important, highly spiritual Katina Robe offering performed by the congregation of Hilda Jayawardhana Rame with the key sponsors of the Katina ceremony this year. And we all are enjoying the spirituality, these highest blessings of the noble triple gem at this very auspicious time. Dear friends, as we all are engaging these spiritual and religious activities, these practices throughout the year, especially when we are having this kind of Katina Robe offering ceremony, it is very essential that we consider, that we deeply think about how these kind of spiritual activities, these kind of actions are related to our common goal as Buddhists. That goal is understood as the realization of the Four Noble Truths and nothing else, directly, right? And attainment of enlightenment, or simply to gain the perfect knowledge, understanding about our samsaric journey, its nature, and how to be free from this existential suffering. So these are the goals. Therefore, we all have to remember that we all are in the same process, which is the Dhamma practice, practicing of the Dhamma. So therefore, we all have to think about how all these activities, our practices, are related to this final goal,
So this reminds me of a very beautiful example given by the Buddha on how we all interact with the Dhamma, this practice of Dhamma, the teachings. Even though we all are in the same process, both monks and the lay people, lay practitioners, we are interacting with the Dhamma in different levels, depending on many different circumstances. Mainly depending on our understanding. Our understanding. In many of the discourses in the Tripitaka, the Lord Buddha explains how different practitioners are interacting with the Dhamma in different levels. Especially in one occasion, the Lord Buddha mentions this. Suppose you are being chased by someone with a sword to take your life at any moment. So simply visualize this very critical, very serious experience. Okay, if you are to find out that you are being chased by someone who is ready to take your life, having a sword in his hand. So now you are trying to escape, you are trying to save your life, and you come to a bank of a river. You approach a bank of a river. So now you know that this murderer is following you, chasing you. So now you are coming to a bank of a river. And you come to realize that only your safety is beyond this river. That means, definitely, if you want to save your life, if you want to live, definitely you want to cross this river. There's no any other way. So now, simply visualize this. If you really love your life, if you really want to save your life, what would you be doing right there? And this is a very critical moment, if you think about it. So imagine, now you know that you have very short time. You have very short time. Someone being following you, chasing you with a sword to take your life at any moment. And now you are in front of a river, having no any clue. You have no any knowledge, you don't have any clue about this river. So what kind of information, what kind of resources, what kind of knowledge will be helpful for you to cross this river? Take a moment to think about it. In the first place, to know if you can swim, and you have no clue the nature of this river. Are there any deadly creatures, alligators, or any other deadly creatures in this river? And even you don't know, you don't have any idea how deep this river can be. But you definitely know your safety will be beyond this river. That means you definitely have to cross this river. So this is a very important example to think about. Where we are in this process, in this drama. Okay. If you think about how we practice the Dhamma, how we basically cross this river, this is the most serious matter. To practice the Dhamma definitely means crossing this river to reach the other side of the river, where your salvation, your safety, your protection is. Okay? If you think about how we all practice the Dhamma, how we interact with this Dhamma or the river, crossing of
this river to save your life, it's very different from person to person, depending on many different circumstances, right? If you imagine what people are really doing there, right on the bank of the river. So some people are having no any clue about this murder in the first place. Many of the occasions, many people, they don't even know that they are being chased by this murder, having no clue what they do. They just enjoy staying on the bank of the river. So Buddha clearly says this in the Dhammapada. Only a handful of people, appagate manusesu, only a handful of people managed to cross this river. But majority of people, Thiramevan Dhavati, they are just mucking around, they are just roaming around the bank of the river, having no any clue about this murderer who is chasing him, and having no clue about the responsibility that is to save your life, you definitely have to cross this river. So they are just playing around, and some people are just trying to make assumptions. They are just making arguments. They are just criticizing the river without jumping into it, without being ready to take any risk even. So some people even might write books, write books on it, and some people might argue even, So they are just wasting their life right there, without realizing, without understanding how critical this moment, this experience, without taking risk. So there's a special reason for that. Most of the time we fear taking risk. We don't want to jump into the river to take that risk. The most ignorance is that we are not aware of this murder we are being chased by. So we waste our time right there. There's no any urgency. And some people have no clue how to cross this river. They don't have anything. So sometimes we may have to make a vessel even. You may have to get a boat or consult someone who has crossed this river previously. Get some knowledge, do some research, important, helpful studies about it, and jump into this river. So these are very important things, and different levels how we all interact with this river or practicing the Dhamma. So this is very important moment, dear friends, for all of us to appreciate that we don't have to waste any time for making a vessel, a boat to cross this river. Why? The Lord Buddha already has created this vessel for us, invented this vessel for us. And this is what we call the Dhamma. This is what we call the Dhamma. When you come to know that, the real saddha, the real confidence, along with the all energy comes into play. That you don't waste any time, you can just jump into the river. So this is where we exactly need some sort of knowledge about the river, some sort of understanding about our life. So this is what we basically need. We need to open our eyes. In one discourse, Buddha explains this, when we get into the river, how people manage to cross this river. So some people choose to stay in one place. So they simply sink and they die right there. And some people try too hard, not knowing the moderate level, and they get panic and they can get drowned and die right there. So first thing, we need to know which direction we need to swim. Suppose if you are in the middle of the lake or somewhere,
Definitely, you need to know which direction you should be swimming. Otherwise, you can swim to the middle of the lake. So that will be very dangerous. So therefore, even getting to know the Dhamma, learning the Dhamma, and understanding the reality of your life, and coming to realize your purpose of your life. So you need to know what Dhamma, which part of the teachings I should be focusing on and practicing, cultivating in my life. So this is very individual, depending on who we are and where we are in this process. So it is our duty, it is our responsibility to decide which direction we need to swim and what are the helpful tools for us. What should we take when we try to cross this river as helpful things. So this is where Buddha really teaches us to know the Dhamma. Is going to be a great resource for us, great help for us, and even to have some good friends around us who can teach us, who can encourage us, who is really enjoying our the same purpose of our life. This can be very helpful. So this is where exactly this kind of Katina ceremony comes in very handy. You know, when we jump into this river, how we cross this river is depending on some important conditions. You know, you may have a simple boat that you have to paddle, or sometimes you may get a motor boat even, or sometimes you may even get a jet ski to cross this river. So this is how we see how we cross this river in different levels. This comes in handy depending on how much resources we have. So this is why having sponsored, having participated in a Katina ceremony is being very helpful for us. So this is where we understand. In the Dhamma we know for Venerable Moggalla, only 4 lines of Dhamma was enough for him to enter into the Dhamma. And for Venerable Sariputta, only 2 lines of the same stanza was enough. For Bahya, it was a very brief explanation from the Buddha, was enough to end the problem. So this is what it makes, that we all have to have these powerful blessings, merits before. Or in the Dhamma we learn it as the paramita, having done enough good karma and having practiced the Dhamma in our previous lives. This gives us how we cross this river, in how speed, how fast, without wasting our time in the shore. Even being able to jump into the river, to be ready to take any risk even, and to be smart and skillful in crossing this river. All these resources are coming to us as a result of these meritorious deeds. This is why having done a Katina ceremony, Katina Chivara offering, is considered to be the most powerful meritorious deed. Therefore, it is in our Buddhist culture, Buddhist understanding that every individual should have done at least one Katina offering in his or her life. සෑම සදහවත් පින්වතියක් විසින්ම ජීවිතයක කටින පින්කමක් සිද්ධ කරගෙන තියෙන්න ඕන කියන. මේක තේරෙනවා, this can be understood when you realize the necessity, the importance of having done these powerful meritorious deeds, highly spiritual karmas, good deeds, as a great support to our journey. So this is only one of them. And this is how we should look at all our activities. Whatever we do, whatever we practice in the temple, in our life, around the temple, within all these ceremonies, how it is related to our Dhamma practice.
how it is helpful for us to reach our final goal, to realize the Four Noble Truths. So this is why we especially pay our attention to how we spend these 3 months' time, how much you engage your time to the Dharma practice, along with the Bhaktis. So this is a great moment for us to reflect on this very important point. We all are in this process of practicing the Dhamma around the Katina circle. So, with a great appreciation of the Venerable Bhantes for leading you in all these good actions, good karmas, this Dhamma practice, noble path, you all came together in offering this special Katina Jiva today. And we all have accumulated lots of merit. And I hope these powerful merits, powerful blessings be a great source of your spiritual journey. So we wish you all the best with the blessings of the Noble Triple Chain. Thank you, Venerable Samkhya, for doing such a wonderful remarks of the Dhamma that people should practice not only at this moment but throughout their life. It's a gift of Dhamma that you deliver to people. Thank you once again. Now, then, අපි කඩන චීවර පූජා පින්කමේ පළවෙනි කොටස අවසන් කරන්නට යන්නේ. ඊට පළමුවෙන් අපි සියලු දෙනාට නැවත සිහිපත් කරනවා. මේ අවස්ථාවේ හරියටම 11 වෙලාව දැන් මහා සංඝරත්නය තව සුළු මොහොතකින් ඉහළ මාලයට වඩිනවා ඒ දානේ පිළිගැනීම සඳහා ඔබටත් දායක සභාව ආහාර සකස් කරලා තිබෙනවා. ඒ වැඩිහිටියන් දූ දරුවන් පෙරටු කරගෙන සියලු දෙනා ඒ ආහාර ගැනීම සඳහා සූදානම් වෙන්න. ඒ වගේම ඔබගේ ආහාරය අරගෙන ඔබ සතු පිරිකර ඔබ මේ වෙනකොටත් බාර අරගෙන තියෙන පිරිකර ලබා ගැනීම සිදු කරන්න ඕන මේ හෝල් එකට ඇතුල් වෙන ස්ථානයේ. එතකොට ඔබ නැවත 12:00ට මේ ස්ථානයේ වැඩසටහන පටන් ගන්නවා. ඒ 12:00ට මෙතෙන්ට එද්දී ඔබ බාරගත් පිරිකරත් අරගෙනම වාඩි වෙන්න. ඒක තමයි ඊළඟ වැඩසටහන ඊළඟ පියවර කරගෙන යන්න උඩ පහසු වෙන්නේ. So now we end the first part of the Katina Robe offering. Venerable monks will be invited by devotees to the upstairs for dana. At the same time, you will be offered lunch at the other side of the building upstairs. So you all may go to the hall right after Venerable monks. And the second part of the Katina Robe offering will be started by 12:30. We have 1 hour and 30 minutes for lunch, so that you take delicious lunch prepared by the Katina devotees and also other devotees along with the Dayaka Sabha. While you are taking lunch, right after you finish it, you may go to the table where pirikara are placed, and you take your pirikara and sit down here at 12:30. I think the message is clear. If not, you can see what other people do and then you can do the same thing. එවනම් ඊටාම හොඳට අපේ වැඩසටහන මහා සංඝරත්නය අවවාද අනුශාසනා පරිදි සිදු කරා. දැන් තිබෙන්නේ මහා සංඝරත්නයට ආරාධනා කිරීම ඒ දානය සඳහා. සියලු දෙනාම සාදුකාරයක් පවත්වලා මහා සංඝරත්නයට දානය පිණිස ආරාධනා කරා.